Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mancing ya, spotnya solokan pakai umpan biasa rakis. Semoga ada sambaran ya. Mancing di solokan itu harus sabar ya, menguji mental dan kesabaran. Semoga ada sambaran ikan nilem. Gak kena, bolong. Kita coba lagi ya. Ternyata ikannya masih ragu-ragu untuk memakan umpan. Were kan. Ayo pak, main hiji. Nilem ya guys. Tadi sempet ke video ya.